tere tulemast tagasi , head sõbrad , ongi see hetk käes . selle aasta esimene moeshow siin Õhtu stuudios saab peagi kohe algama . miks ? sellepärast , et täna tähistatakse ääretult toredat päeva , mille nimi on pane oma lemmikloom riidesse . jah , ja kuna Jüril ei ole lemmiklooma , keda riidesse panna , siis me kutsusime täna appi inimesed Petsiti poest , kes on toonud meile kaasa ka suurepärased modellid ja Kristiina ja Sirli räägivad meile ka täpsemalt , kes meil siin kohal on ja mida nad kannavad . palun , lava on teie . Mango , tule . tubli kohe . tubli , Mango , tule siia . Mangol on seljas siis kaks kihti . all on temal Hurta Body Warmeri nii-öelda inimeste mõistes soojendusdress , mis on fooliumkihiga , ehk siis väga hästi sobib näiteks sportkoertele või vanadele koertele . pealmine kiht , see kollane , on Rukka vihmajope ja nagu te näete , siis Kristiinal on täpselt samast kangast Rukka naiste vihmajope seljas , ehk siis kui soovid oma lemmikloomaga ühtse terviku moodustada , siis miks mitte osta jope nii endale kui koerale . aitäh . nüüd on natuke aktiivsem koer . Kiivil on seljas musta värvi Rukka Flow jope , mis eristab Flow jopet kõigist teistest talvejopedest , on see , et jope on tehtud koostöös Repriiviga , mis on maailmakuulus bränd ning jope on valmistatud 100% taaskasutatud materjalidest . ehk siis ka soovime vähendada ökoloogilist jalajälge . tema ei taha väga kõndida , aga ta on väga hea meelega süles . Ateenal on seljas meie kõige uuem bränd Hugo & Hudson ja tema tweed jakk . selline inglisepärane , mõnus , minu meelest just sobib linnukoertele ja taksikoertele . no ülitore ! me teeme Piretiga aplausi modellidele , sest nad on ääretult tublid ja ilusad . mina loomade juuresolekul ei julge väga lärmi tekitada , sellepärast et äkki võib neid kuidagi hirmutada . võib küll , nad on kõik näituse ja võistluskoerad olnud . Et võib aplodeerida . võib , suurepärane . aplaus , aitäh . suurepärane töö . ma pean kohe kiirelt ära küsima , need on ääretult ilusad koerad , taks niikuinii , aga need ülejäänud kaks ka , mis tõuga on tegemist ? Ibiza Podencos , neid on Eestis suht vähe . tegemist on diivanikoeraga , nagu sa näed , onju . no ta võttis ikka ennast kõige mugav , Anu Saagim oli viimati sama mugavalt siis diivanil . jah . kuulge , me näeme küll tänaval tegelikult koeri riietatult . aga kui mugavalt nad ise ennast tunnevad nendes rõivastes ? suht hästi ausalt öeldes , minu koerad on harjunud muidugi riidet kandma kutsikast peale , keegi ei ole nagu mingid , nad ei ole imega käitunud , ainult papud on siuksed asjad , millega nad võivad käppi laperdama hakata , aga üldjuhul koerale ikkagi suht meeldib soojas olla , ta on harjunud ju toasoojaga , ta elab ju ikkagi toas . no aga koera puhul me oleme harjunud ikkagi mõtlema , et tal on ju karv kate , tal on kindlasti soe niigi ja see riietus , mis talle selga pannakse , et see on ikkagi selline võib-olla siis omaniku äkki eputamine või ? tegelikult mõtleme natukene lihtsalt selles vaatevinklist , et järjest vähem tegelikult peetakse õuekoerasid , kes ilmselgelt kohastuvad meie kliimaga väga hästi . et toas , toakoertel on keskkond ju 20–24 kraadi ligilähedaselt ja kui me mõtleme sinna vana aja peale , kus olid välikäimlad , eks ju , siis hommikul sa ei tõuse ju üles , ei lähe hommikumantel seljas sinna vett õue -10 kraadiga , ikka paned mütsi pähe ja soojemalt ennast riidesse . et eks koeraga on samamoodi , et keskeltläbi tavaline tööinimene jalutab oma kaera 2 korda päevas , mis tähendab , et 12 tundi jutti on koer olnud 22-kraadises soojas ja siis me järsku viime ta lihtsalt sinna -10-kraadisesse temperatuuri , et see on tema jaoks samamoodi šokk . ma pean muidugi ütlema jällegi , et kui me tänast saadet planeerisime , siis me olime suhteliselt mures , et noh , et peame ruttu ära tegema selle moeshow , sellepärast et koerad muutuvad rahutuks . vaadake palun seda pilti nüüd . üks jääb diivani peal magama , teine jääb põrandal magama
ole selliseid koeri kunagi varem näinud ja haigutab ka taks antud juhul . Ma tahtsin seda küsida , et natuke te rääkisite siin taaskasutatud siis materjalidest ja nendest on tehtud siis koertele riided ka . on mingisugused moesuunad ka siis ikkagi koertel olemas ja millised need siis sel aastal või viimastel aastatel on olnud ? täitsa on olemas ja tegelikult on isegi moevärvid , mille järgi mõned koerte riideid tootvad brändid nagu lähtuvad , näiteks Hurta , et seal on ka erinevad väga ilusad värvid on peal . millised kõik need tegelikult kõik need värvid , mis sa näed seal . No, see ei lähe Hurdale , sõbrad . ei , Hurta on bränd . Hurta , praegu ma sain aru , et Hurta . see on okei okay. , sul aga, ei ole lemmiklooma , sa ei tea . tegelikult kõige väiksem Hurda tõuge on Itaalia väike Hurt , kes võib täitsa sinna sisse ära mahtuda . see on siis , mis see nüüd siis on , väike selline pusa ? ja just . Väga tore , aga minule meeldib väga see , mis natuke on nagu selline beebiriietus . natuke body meenutab . natuke body , aga tegelikult on maika . no ja väikesed sülekoerad , tihtipeale me ju näeme , nad tudisevad ja värisevad ka suvisel ajal , et see konkreetne särk on tegelikult suvine riietus , aga lihtsalt , et näidata , millist eri tüüpi riietust on võimalik koerale selga muretseda , siis on sinna kõik näha . kui palju neid inimesi on , kes tõepoolest tahavadki tänavapildis välja näha oma lemmikloomaga samasugused nagu ? väga palju . väga palju , jah . mina näiteks . sa tahad panna samasuguse jope nagu sinu koeral on , et siis te olete selline . ja tegelikult on jumala äge , kui sa näed ju noh , oled näiteks samades värvides enda koertega noh , või koertel on kõik sama , noh , kõikidel sinu koertel on samasugused , mul on neid palju on ju , võib-olla kõikidel ei ole nii palju , aga ei , ikka tahad ja samasugune välja näha , nagu näiteks Rukka vihmamantel , mis oli , ta on jumala äge , jumala stiilne , muidugi kollased kummikud ka juurde , kollane koerajokk , üliäge . Kui suur sul siis kodus on see garderoob , mis on ainult koertel ? see on väga , mul neil on rohkem riideid kui mul . ongi nii ja. ? sul ikka läheb siis suur osa rahast just koerte riiete peale , jah ? palju on ka kingitusi , aga jah , paraku on see sõltuvus nii suur , et mõnikord tuleb ka ise juurde ostma ka midagi väga ilusat juurde . kas koer saab kuidagi märku ka anda , et talle ei meeldi see värv või see , ma ei tea , materjal või on sul sellist situatsiooni olnud , et näed , et paneb ühte asja parema meelega selga kui teist asja ? Kui see koerale ilusti ei istu , kui ta kisub ja kui ta ei saa enda õlgu ja jalgu väga hästi liigutada , ehk et siit kohast peab olema see liikumissuund nagu suht hea , eks ole , näed , siit sa näed , on ju , koeral on liikumine täiesti vaba , siis ta ei liigu edasi . et taksile ongi näiteks need riided on väga raske leida , sest et vaata , kui väiksed ta käpad on , see on ju täiesti kohutav , kui väiksed need käpad on . No jääb lumme kinni , nagu öeldakse . et see jakk talle sobib , aga väga paljud jakid taksidele ei sobi , et näiteks isegi see , jah , isegi see võib olla , see üliväiksed need käpaaugud , isegi need võivad olla taksile natukene pikad . ehk et see body sobiks talle paremini . kas on ka mingisugused sellised riideesemed loomadele , koertele , mida võib-olla kasutatakse , aga tegelikult nad ikkagi pigem noh , üks asi on suurus , aga lihtsalt ei ole vajalikud või on ülepakutud , olete pannud tähele ? kindlasti on ka selliseid riietusesemeid , aga üldjoontes , kui tehakse koertele riideid , siis lähtutakse ikkagi praktilisest vajadusest  et näiteks nagu see mangol on seljas , ma enne tõin välja ka selle siis see body warmeri sellise kombinesooni , et tegelikult miks koera garderoob üldse saab suur olla , ongi see , et on vaja nii-öelda sooja pesu , siis samas kui meil on väga porine vihmane ilm , siis on ju vaja 100% veekindlat riietust , sellepärast et omanikul endal on ju oluliselt mugavam , ta tuleb koju , kõhualune ja käpad on koeral ikkagi enamjaolt puhtad , ta ei pea pesema hakkama , võrreldes siis sellega , et läheb palja kõhualusega koer jalutama . ja üks võib-olla selline ebapraktilisem asi on siis need bandaanad ehk siis kaelarätikud , et see on puhtalt selline aksessuaar , mis on kõige lihtsam variant üldse panna koer match ima endaga , et kas on samasugune bandaana samast materjalist kleidiga ja või pintsakuga , et see on kõige lihtsam moodus , kuidas luua ühtset tervikut omaniku ja lemmiklooma vahel . Kas ma võin veel korra peatuda nendel koertel , kes meil magavad ? siin samal ajal , kui kaamerad käivad . mis tõud need on , miks nad ennast nii mugavalt tunnevad , selles mõttes sa ütlesid korra selle tõu nime , aga kas see on tavapärane , nad tunnevadki ennast nii mugavalt igas olukorras ? Nad on hispaanlased , neil on siesta . selge . ei , aga tegelikult nad on õpetatud koer ei , noh , ta peab olema ikkagi off-nupp , ei ole see , et koer nagu lällab igal pool ringi , et see on kasvatamatu koer , kes niimoodi teeb
koer peab aru saama , et kui omanik istub , siis tema istub ka , muidu sa ei saa siukse koeraga mitte kuskil käia , me käime väga tihti kohvikutes või kuskil , kui nad olid kunagi lahti aga nad on näituse koerad , nad reisivad minuga igal pool , me käime tõesti igal pool koertega , et nad on lihtsalt harjunud tegelikult . Suurepärane , suur aitäh teile tulemast , ma ei tea , nüüd me peame nad vaikselt kuidagi üles ajama . ja ei tahagi nagu rikkuda seda väga mõnusat tund . vaatame , mis saab reklaamipausi ajal , igal juhul , kes soovib oma lemmikut ka siis niimoodi kenasti soojendada , siis Pet Citys on olemas väga lai kollektsioon , kasutage võimalust ja vaadake üle , aitäh teile .